kita mulai kegiatan belajar kita hari ini. Mari kita berdoa menurut agama dan keyakinan kita masing-masing. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Ya, hari ini Bu presensi dulu ya. Ya, Bu. Tia. Ya. Kemudian Nita. Hadir. Nabila. Fikra. Hadir, Bu. Halimah. Hadir. Sandraini. Hadir. Afita. Ya, Bu, hadir. Alvina. Hadir, Bu. Anita. Hadir. Nuni. Lilis. Hadir. Evin. Solida. Hadir. Ya, hari ini kita membahas tentang sejarah teks. Sejarah teks di sini berisi tentang bagaimana teks tersebut, sejarahnya teks itu tadi. Oh, iya. Kemudian di sini kita menuangkan ke dalam sebuah teks. Misalnya yang kita bahas hari ini tentang teks eksplanasi. Apa kalian semua sudah tahu teks eksplanasi? Ya. Untuk pengertian teks eksplanasi sendiri ini, teks eksplanasi merupakan teks yang berisi tentang adanya sebab dan akibat. Sebab dan akibat di sini tuh bisa didapat dari unsur 5W1H, yakni mengapa dan bagaimana. Kemudian untuk struktur teks eksplanasi sendiri terdiri atas 3, yakni pernyataan umum, kemudian urutan sebab akibat dan interpretasi. Dan teks eksplanasi ini terdiri atas ciri-ciri, yakni 3. 1. Strukturnya terdiri atas pernyataan umum. Yang kedua, memuat informasi yang berupa fakta. Kemudian informasinya itu bersifat ilmiah. Jadi sekarang Ibu minta kalian membentuk 2 kelompok besar ya, untuk membuat teks dari eksplanasi. Namun dibagi menjadi, Ibu berikan tema ya untuk masing-masing kelompok. Jadi kita kan di sini kan untuk mencari dari ciri-ciri teks eksplanasi untuk bersifat keilmian. Jadi kalian bentuk kelompok menjadi 2 dulu ya. Ya. Sekarang. Ya, untuk kelompok pertama dari sebelah kiri Ibu ya. Ini kelompok pertama, ini kelompok 2. Untuk tema kelompok pertama yakni temanya gempa bumi ya. Kalian membuat teks eksplanasi tentang gempa bumi yang berdasarkan struktur. Misalnya strukturnya ada pernyataan umum, kemudian sebab akibat dan interpretasi. Untuk kelompok 2, temanya tentang sampah ya. Tadi strukturnya sudah dijelaskan, sudah paham kan? Paham, Bu. Ya, Ibu beri waktu ya. Ya, Bu. Apa kelompok pertama sudah selesai? Apa masih berdiskusi? Kelompok kedua sudah, Bu. Kelompok 2 sudah. Sudah. Berdasarkan struktur? Ya, Bu. Sudah. Terdiri atas 3 macam? Ya, pernyataan umum, deretan, penjelasan sebab akibat. Ya, sebab akibat. Lah iya iku Sejarahnya Bu itu. tapi gempa bumi ku yo Iya, tektonik kan itu kan. Apakah ada kesulitan? Ya, tadi tentang gempa bumi ya. Iya. Jadi nanti sebab akibatnya terjadinya gempa bumi itu karena apa? Kan gempa bumi dibedakan menjadi 2, yaitu vulkanik sama tektonik. Nah, yang vulkanik tadi bagaimana, tektonik bagaimana? tektonik gak sih rek tektonik ku terus Itu coba bocokkan ya. Tadi tentang sampah ya. Iya. Berarti sebab akibatnya nanti dijelaskan ya, sampahnya berasal dari mana, akibat dari sampah itu nanti apa ya. Diberikan contoh konkret biar nanti teman-teman bisa tahu untuk tidak
dan gunung yang masih aktif dan daerah di keliling lautan yang luas. Kemudian apa sebut deretan ya? Ya, Yaitu deretan. sebab akibat ya. Gempa bumi terjadi karena pergeseran atau gerakan lapisan dasar dan letusan gunung berapi yang sangat dahsyat. Selain itu, gempa bumi terjadi begitu cepat dengan dampak yang sangat besar dari lingkungan sekitarnya. Ini sebabnya, Bu. Ya. Kemudian getaran gempa bumi yang sangat besar dan merambat ke segala arah sehingga dapat meratakan bangunan dan menimbulkan korban jiwa. Berdasarkan penyebab terjadinya, gempa bumi dapat digolongkan menjadi dua jenis, yaitu gempa vulkanik dan tektonik. Ini akibatnya, Bu. Ya, akibatnya. Kemudian tadi saya mau kelompok kami mau Ya. menjelaskan vulkanik dan tektonik, Ya. yaitu pertama gempa tektonik terjadi karena lapisan kerak bumi menjadi lunak sehingga mengalami pergeseran atau pergerakan. Teori ini ditemukan oleh tektonik plata yang menjelaskan bahwa bumi ini terdiri dari beberapa lapisan batuan. Sebagian besar daerah lapisan kerak ini akan hanyut dan mengapung di lapisan, seperti halnya salju. Lapisan ini bergerak sangat lambat sehingga terpecah-pecah bertabrakan satu sama lain. Itulah yang menyebabkan mengapa gempa bumi itu terjadi. Sementara itu, gempa bumi vulkanik terjadi dikarenakan adanya letusan gunung berapi yang sangat besar. Gempa vulkanik ini sering jarang terjadi dibandingkan dengan gempa tektonik. Kemudian interpretasi Ya. Bu. Gempa dapat terjadi kapan saja dan tidak mengenal musim. Meskipun demikian, konsentrasi gempa cenderung terjadi di tempat-tempat tertentu saja, seperti pada perbatasan Selat Pasifik. Tempat ini dikenal dengan lingkungan api karena banyak terdapat gunung berapi. Jadi dari teks eksplanasi yang dijelaskan oleh Lilis dengan tema gempa bumi kan sudah terdiri atas pernyataan umum, kemudian sebab akibat, dan yang ketiga ada interpretasi. Dari pernyataan umum Lilis tadi sudah benar menjelaskan tentang bagaimana itu gempa bumi. Kemudian untuk sebab akibat bisa berisi tentang gempa tektonik dan vulkanik dan beserta terjadinya, misalnya yang terjadi di laut itu gempa apa, yang di daratan itu apa. Kemudian untuk interpretasi itu berisi kesimpulan. Jadi kesimpulan dari gempa bumi ini bisa terjadi sewaktu-waktu, tidak mengenal daerah, kemudian dan tidak mengenal waktu. Tepuk tangan untuk Lilis. Ya, itu. Ya. Untuk kelas kedua, silakan maju. Itu halaman ini kelompoknya. Ya, bisa dibacakan hasil diskusinya tadi. Ya, kelompok kami membahas tentang sampah. Pernyataan umum dari sampah di sini, sampah merupakan barang atau benda yang sudah tidak digunakan lagi, yang keberadaannya sangat mengganggu kesehatan masyarakat di sekitar. Sampah dibagi menjadi dua jenis, yaitu sampah organik dan anorganik. Sampah organik ini tuh jenis sampah yang sudah terurai, seperti sayuran, daun-daun kering, dan sisa makanan. Apabila diolah, akan menjadi pupuk kompos untuk tanaman. Sedangkan sampah anorganik adalah sampah yang tidak mudah terurai seperti plastik, botol, kaleng, dan sebagainya. Salah satu untuk meminimalisir sampah anorganik dapat didaur ulang menjadi sebuah benda yang mempunyai nilai jual sangat tinggi, yaitu seperti celengan dari kaleng. Deretan penjelasan sebab akibat. Sampah merupakan salah satu fenomena yang seringkali kita temui di lingkungan masyarakat. Sampah mulanya terlihat biasa berserakan di sekitar kita, namun sampah tersebut memberikan dampak yang besar, seperti sarang penyakit, banjir, dan tanah longsor. Sampah yang dibiarkan menumpuk akan mendatangkan bau yang tidak sedap, sehingga akan mencemari udara yang nantinya akan mendatangkan penyakit seperti muntaber, TB. Ya, seperti itu. Kemudian selain itu sampah juga dapat mendatangkan bencana seperti banjir, tanah longsor. Sampah yang dibuang ke sungai secara terus-menerus akan membuat air sungai sulit mengalir atau mengakibatkan penyumbatan, dan lama-kelamaan air sungai meluap. Ya, kemudian Apabila banjir